Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma warzuqni minka fahma. Allahumma inni a'udzubika an adilla aw udalla aw adhilla aw udhalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlam aw ajhala aw yujhal alayya. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita akan mulai ngaji, mulai belajar. Yang mana belajar ini merupakan suatu amalan yang sangat besar sekali pahalanya. Dalam sebuah hadis yang ditulis oleh Al-Imam As-Suyuti rahimahullah dalam kitab Lubabul Hadisnya, dalam kitab itu beliau berusaha untuk mengumpulkan hadis-hadis sahih dari setiap babnya, walaupun ada beberapa hadis yang tidak sampai derajat sahih, tetapi kebanyakannya memiliki derajat hadis yang sahih. Di hadis yang pertama tentang masalah ilmu, tentang keutamaan ilmu dan ulama, Imam Suyuti menukilkan hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, bahwasanya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, "Wahai Ibnu Mas'ud, dudukmu sejenak, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, di majelis ilmu, maka itu lebih baik bagimu daripada kamu memerdekakan 1000 orang budak." Duduk sejenak, tidak ngapa-ngapain, hanya duduk biasa aja. Saatan ini hanya sedetik aja, maka itu sudah mendapatkan pahala yang begitu besar sekali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka kita pada pertemuan pertama ini, perdana ini, kita akan membahas atau mengkaji kitab Ar-Risalah Al-Jami'ah Baina Usulid Dini wal Fiqhi wat Tasawuf. Kitab Ar-Risalah Al-Jami'ah Baina Usulid Din wal Fiqh wat Tasawuf, karya Al-Allamah As-Said Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi Al-Husaini Asy-Syafi'i. Kitab ini kitab yang kecil tetapi memiliki faedah yang sangat besar, memiliki pembahasan yang sangat mendalam, karena menjelaskan tentang usuluddin, tentang pokok-pokok agama, dasar-dasar agama, yang mana orang itu kalau tidak sempurna usuluddinnya, maka dia tidak dikategorikan sebagai orang yang beriman. Kemudian berikutnya tentang masalah fikih, masalah ibadah, masalah hukum-hukum taklif yang berkaitan dengan orang-orang mukallaf, kegiatan-kegiatan sehari-harinya dia. Selepas kita memiliki iman yang benar, maka yang perlu kita perbaiki adalah syariah kita. Kemudian berikutnya adalah tentang tasawuf, yaitu mengenai masalah hati. Iman kita betul, kita mengenal Allah dengan benar, syariat kita benar, tetapi kalau di hati kita ini terdapat banyak sekali penyakit, entah itu hasad, iri dengki, riya, atau mencari kemasyhuran, maka semua yang kita amalkan itu menjadi sia-sia. Maka sangat penting sekali kitab ini untuk dikaji oleh para penuntut ilmu khususnya, begitu juga orang-orang awam secara umumnya. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihi al-ma'ab. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita mulai, kita baca dulu sekilas tentang biografi daripada muallif, biografi dari pengarang kitab ini, yaitu Al-Allamah As-Said Ahmad bin Zain Al-Habsyi Al-Husaini Asy-Syafi'i. Huwa asy-Syihabul Al-Alam Al-Murabbi Sahibul Khalqin Rasyidin As-Said Al-Imam Ahmad bin Zain bin Alawi bin Ahmad Sahibu Syu'ab. Kana imaman fil ulumi al-aqliyah wa naqliyah. Lahu ta'lifun katsiratun talaqqa an akabiril ulama'i fi shibamin wa taris wa siwud wa tarim. Minhum as-sadatu Abdullah bin Ahmad bin Abdullah al-Faqih wa Abdullah bin Alawi al-Haddad sahibun nasaih diniyah wal wasaya al-imaniyah.
qara alaihi aktsara min sab'ina kitaban hatta wafatihi am 1132 Hijriah. Wa Syekh Muhammad bin Abdullah ba Jamal wa Syekh Ahmad bin Abdullah ba Syurahil wa Syekh Abdurrahim bin Muhammad bin Umar Al-Qadi ba Katsir wa min asdiqaihi min ulama Syekh Abdullah bin Utsman Al-Umudi. Al-Alama Said Ahmad ada seorang murabbi. Beliau memiliki kedudukan yang sangat tinggi. Nama lengkap beliau adalah Said Ahmad bin Zain bin Alawi bin Ahmad, penulis kitab Asy-Syu'ab. Beliau adalah seorang imam di dalam ilmu akliyah dan nakaliyah. Ilmu akliyah itu adalah ilmu yang berkaitan dengan akal, entah itu dari segi balaghah, kemudian mantik dan lain-lain. Sedangkan ilmu nakal ini berkaitan dengan Al-Quran dan Al-Hadis, baik itu tafsirnya, ulumul Qurannya maupun ulumul hadisnya. Beliau memiliki banyak sekali karya, yang mana beliau mendapati ilmu itu, mempelajari ilmu itu, beliau ambil dari ulama-ulama besar di kota Syabab, Taris, Saibun dan Tarim. Di antara mereka, di antara ulama-ulama yang beliau jadikan sebagai guru, yang beliau ambil ilmunya adalah Abdullah bin Ahmad bin Abdullah Balfaqih, Abdullah bin Alawi Al-Haddad, penulis kitab An-Nasaihud Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah. Kemudian beliau membaca kepada Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad banyak sekali kitab, sampai 70 kitab, sampai Sahibun Nasaihud Diniyah yaitu Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad wafat pada tahun 1132 Hijriah. Begitu juga beliau berguru kepada Syekh Muhammad bin Abdullah ba Jamal, kemudian Syekh Ahmad ibnu Abdullah ba Syarahil, kemudian Syekh Abdurrahim bin Muhammad bin Umar Al-Qadi ba Katsir, dan diantara kawan-kawan daripada As-Sayyid Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi menulis kitab ini, Ar-Risalah Al-Jami'ah, adalah Syekh Abdullah bin Utsman Al-Amuni. Selepas kita mengetahui guru-guru beliau, kita akan mencari tahu atau mengenal murid-murid daripada beliau. Wa min talamidhihi As-Sadah Muhammad bin Zain bin Sumaid. Di antara murid-murid beliau adalah Muhammad bin Zain bin Sumaid, alladzina sya masajida katsiratan fi adadin min qura Hadramaut, yaitu orang yang membangun banyak sekali masjid di desa-desa yang ada di Hadramaut. Kemudian wa Umar bin Abdurrahman Al-Bar Al-Awwal. Kemudian Umar bin Abdurrahman Al-Bar yang pertama. Wa Ali bin Hasan Al-Attas, wa Ali bin Abdullah bin Abdurrahman As-Saqaf wa ghairihim. Banyak sekali murid-murid beliau. Min ta'lifi, di antara karya-karya beliau Syarhul Ainiyah adalah kitab Syarah Al-Ainiyah. Wa huwa kitabun yashtamilu ala tarajibil ulama wa syuyukh al-madhkura asma'uhum fi Ainiyatil Haddad al-Masyhurah. Kitab itu adalah mencakup tentang biografinya para ulama dan para masyayikh yang disebutkan nama-nama mereka dalam kitab Ainiyatul Haddad al-Masyhurah. Kitab itu sudah diterbitkan beberapa kali. Beliau juga memiliki sebuah risalah walahu rasailu matbu'ah fi fiqh Syafi'i wa ghairiha, menerangkan tentang ilmu fikih Syafi'i dan selainnya. Wa wallazi ikhtatta bil baldatan wa wallazi ikhtatta baladata Hauta Ahmad bin Zaini al-Ma'rufah bi Hadramaut wa asyada masajida fi qura muta'addidatin fa fi baldatil Ghurfah aidan. Kitab ini yang dikaji di Desa Hautah Ahmad bin Zaid Al-Ma'ruf di Hadramaut, dan begitu juga dikaji di masjid-masjid yang banyak di di desa atau di kota Ghurfah. Wa min sulalati, dan di antara beliau punya beliau punya anak cucu adalah As-Said Muhammad bin Idrus bin Muhammad bin Ahmad bin Zain bin Alawi bin Ahmad Sahibus Syu'ab. Beliau dilahirkan Wulida bi Madinatil Hautah, di kota Hautah,
pada tahun 1265 Hijriah. Wa nasya'a tahta ri'ayati amamihi, dan beliau hidup atau tumbuh di bawah asuhan pengawasan para paman-paman beliau. Di anna walidahu tuwfiya wa huwa sabiyyun, karena sungguhnya ayah beliau wafat ketika beliau masih kecil. Wa talaqa 'anil katsiri minal ulama, dan beliau menerima banyak sekali ilmu dari para ulama. Beliau talaki dengan para ulama, berguru langsung dengan para ulama. Wa hajja 'ama, dan beliau haji pada tahun 1281 dan pada tahun 1282 Hijriah. Wa aqama fi Makkahal Mukarramah istizadati min talabatil ilmi, dan beliau mukim di Mekah Al-Mukarramah untuk menambahkan ilmunya. Wa akhadha an ulama'il haramain, dan beliau mengambil ilmu dari para ulama haramain. Fasafara ilal Hind wa Singapura wa Jawa, dan beliau safar ke India, ke Singapura dan ke Jawa. Wanda majafil majalit tijari, dan beliau memfokuskan diri pada perdagangan. Wala zama man biha min ulama yatalaqu anhum, dan beliau mulazamah di kota-kota tersebut, di negeri-negeri tersebut, di India, di Singapura, di Jawa, dan beliau mulazamah dengan para ulama yang ada di situ, kemudian menerima ilmu dari mereka. Wa kana manziluhu ma'wa lil qasidina yukrimuhum, dan beliau punya tempat tinggal itu menjadi tempat tujuan bagi orang-orang yang ingin ke tempat beliau, ke negeri-negeri tersebut, dan kemudian beliau memuliakan mereka. Walahu minal yatama wal yatimat yukafiluhum fi baitih, beliau bukan hanya itu saja, bukan cuma menjadi tempat singgah bagi para peziarah, bagi orang-orang yang ingin pergi ke India atau Singapura, ke Jawa, tetapi juga di rumah beliau terdapat banyak sekali anak yatim, baik itu perempuan ataupun laki-laki, yang mana mereka semuanya ditanggung oleh beliau. Wa ma'adzalika faqad istamarra fi tijarah liyanfiqa minha lil muhtajin. Walaupun kesibukan beliau seperti begitu, beliau tetap juga fokus untuk berdagang, untuk bisa memenuhi kebutuhan orang-orang yang dia asuh. Aqama fi Bogor, thumma fi Purwakarta. Beliau tinggal di Bogor pertama, kemudian tinggal di Purwakarta. Wa kana yantaqilu fi buldani Jawa lil wa'di wad dars. Beliau pindah ke negeri-negeri Jawa, ke kota-kota Jawa untuk memberikan nasihat atau dan mengajar. Wa tuwfiya di Surabaya, dan beliau wafat di Surabaya pada tahun 1337 Hijriah. Wa dufina fi madafini alil habsyi fi Hayy Ampel, kemudian beliau diwakafkan di pemakaman keluarga Al-Habsyi yang ada di desa Ampel di Surabaya. Warathahu syu'ara, dan beliau mewariskan beberapa syair. Wa min a'malihi bana'uhu al-masajid fi adadin min buldani Jawa wa Hadramaut. Di antara amal-amal beliau, perbuatan beliau banyak membangun masjid-masjid di beberapa desa di Jawa dan di Hadramaut. Wa iqamatu madaris, dan beliau mendirikan beberapa madrasah. Wa lahu diwanu sya'ri, dan beliau memiliki sebuah diwan dalam bentuk syair. Masyaallah. Alhamdulillah, hadirin subhanahu wa ta'ala, pengarang kitab ini memiliki seorang cucunya itu tinggal di pertama di Bogor, kemudian di Purwakarta, dan wafat di Surabaya, dan dimakamkan di pemakaman Ampel. Kalau kita pergi ziarah ke Ampel, ke pemakaman Al-Habsyi, maka insyaallah kita akan temukan nama beliau, yaitu As-Syaikh Muhammad bin Idrus bin Muhammad bin Ahmad bin Zain bin Alawi bin Ahmad sahibus Syu'ab. Maka semoga apa yang kita baca tadi, tarojim beliau ringkas ini, yang penuh banyak kekurangan ini, bisa mendatangkan keberkahan kepada kita. Semoga Allah SWT memudahkan kita memahami isi daripada kitab ini. Semoga Allah SWT kumpulkan kita bersama dengan kekasih-kekasihnya, khususnya para penulis kitab ini dan para keturunannya. Wallahu a'lam bishawab. Amin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah.